Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ivan Irfanuddin. Saya adalah mahasiswa Universitas Terbuka Prodi Sistem Informasi dengan NIM 0521268. Pada video kali ini saya akan mengerjakan tugas praktik yang bertujuan untuk memahami cara pembuatan kabel jaringan tipe strike menggunakan teknik crimping yang benar serta memastikan hasil sambungan berfungsi dengan baik melalui pengujian. Sesuai instruksi pada tugas pertama ini, saya diminta untuk yang pertama membuat kabel jaringan menggunakan kabel UTP, kemudian yang kedua melakukan crimping pada kedua ujung kabelnya, yang ketiga melakukan pengujian LAN tester hingga hasilnya benar dan berfungsi dengan baik. Sebelum lanjut ke langkah-langkah pengujian, di sini saya akan menunjukkan beberapa alat dan bahan yang digunakan dalam praktik kali ini. Yang pertama yaitu kabel UTP, dan yang kedua yaitu tang crimping, yang ketiga dua buah konektor, dan yang terakhir adalah LAN tester. Oke, mari kita lanjut ke langkah yang pertama yaitu pemotongan kabel. Pertama kita potong terlebih dahulu kabel sesuai dengan yang dibutuhkan. Di sini untuk pengujian dan praktik anggaplah kita butuh sekitar 30 sampai 40 cm. Kita potong terlebih dahulu kabelnya. Ya, cukup. Pendek sekali. Dan langkah berikutnya kita akan mengupas setiap ujung kabelnya sekitar kurang lebih 4 cm. Ujung pertama sudah, selanjutnya ujung berikutnya. Setelah kedua ujungnya terkelupas, selanjutnya kita akan meluruskan kabelnya satu persatu. Karena posisinya masih terlilit, kita luruskan terlebih dahulu untuk memudahkan proses penyusunan warna kabel. Selanjutnya kita lakukan penyusunan warna kabel sesuai dengan aturan yang telah ditentukan, yaitu putih orange dan orange, kemudian putih hijau dan biru, putih biru, hijau, dan terakhir putih coklat. Ya, setelah kabel tersusun sesuai dengan urutan warna kabel, kita rapihkan kembali hingga lurus. Kemudian kita bisa lihat bahwa ini masih tidak rata, kita potong kembali hingga rata. Ketika sudah rata, pegang dengan erat dan kita siapkan untuk dimasukkan ke konektornya. Untuk memasukkan konektornya, posisi pinnya ada di sebelah atas, kemudian kita masukkan ke ada jalur yang di bagian bawah sini. Pastikan semua kabel masuk. Oke, setelah masuk sampai ujung, kita lanjut crimping kabelnya menggunakan tang crimping. Setelah itu pastikan kabel sudah terpasang dengan erat dan pin sudah terkoneksi. Kemudian kita lakukan langkah yang sama dengan ujung berikutnya.
Setelah keduanya tersambung, selanjutnya kita akan langsung saja untuk tes ketersambungan ini kabel UTP ini yang sudah di crimping menggunakan LAN tester. Kita hidupkan dulu LAN testernya seperti ini. Jika kabel tersambung, maka lampu yang menyala akan sinkron secara bersamaan. Kita hubungkan sisi ujung sebelah kiri dan hubungkan juga sisi sebelah kanannya. Kita lihat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sudah berhasil terhubung. Oke, itulah tadi tugas 1 praktek jaringan komputer, dan dari praktek ini saya dapat menyimpulkan bahwa proses pembuatan kabel stripe memerlukan ketelitian dalam penyusunan warna dan teknik crimping yang tepat. Setelah dilakukan pengujian menggunakan LAN tester, hasilnya menunjukkan bahwa kabel berfungsi dengan baik. Dengan demikian, proses pembuatan kabel jaringan tipe stripe ini telah berhasil dilakukan dengan benar. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.